kar tákn til dæmis. Þetta bara, nú erum við að skilgreina breytu, þannig að í þessu tilviki erum við að skilgreina breytu sem heitir tákn og af tæginu kar, eða karakter. Það þýðir það að breytan getur geymt eitt tákn eða eitt bókstaf. En táknin getur verið meir en bara bókstafir, það getur verið slaufusífega eða saman sem merki eða hvaða tákn sem hvaða aski tákn sem Þannig við getum gert eitthvað svona sagt kar tákn og svo getum við sagt tákn tekur gildið og svo notum við þessa uppikomu sem já, allan á sér á íslensku lyklaborðið að undir spurningamerkinu til dæmis H Sett, hér erum við að setja þá í rauninni gildið H eða bókstafin H inn í þessa breytu sem heitir tákn og við verðum að hafa svona einfalda komu báðum megin við H-ið ef að við myndum gera þetta svona þá vorum við að segja ég ætla að taka það sem í breytunni sem heitir H og setja það inn í breytuna sem heitir tákn en í þessu tilvik ég ekki til en breytaði það sem heitir H Þannig að nú myndum við bara fá villu og myndum segja eitthvað undefined variable H eða eitthvað þínlít. Þannig að til að segja þetta sé táknið H en ekki breytan H að þá þurfum við að setja svona einfalda komu sikkur megi við H-ið. Svo getum við sagt eitthvað, see out. Og þá myndum við endalega bara skrifast út H. Sem það á að gerir. Nú, stórt H og lítið H í rauninni bara tvö mismunandi tákn. Það í rauninni ekkert gerðið meiri greinamunni á stóru H eða minni greinamunni á stóru H og litlu H heldur bara A og B eða einhvað þýlíkt. Þetta bara tvö tákn. Stórt H og lítið H. Hérna. Ok. Núna myndum við hæntalega skrifast úr stórt tá. Hver flautar svona fallega? Hérna. Ok, þannig að þetta kannski segir allt. Ég geti búið til hérna. Hvað skrifast núna út? Hvað segir það? Hvað myndir skrifast núna út? B segir einhver, það alveg rétt. Hvað segir þið? Hvernig gerir maður komurnar? Það er sem að á mínu lyklaborði að við hliðin á eð sem að og undir spurningamerkinu. Hérna, núna myndi vantar að skrifast út B, ég seti út B hérna, ef ég gerir þetta, hvað skrifast þá út, C, akkurat, af því að nú ég að taka það sem í breytunum sem heitir B og setja það inn í tókn, ef ég gerir þetta, hvað myndi þá skrifast út, já, nú myndi ég ekki þýða forutið, það myndi bara koma eitthvað, myndi líka komið sér silikón í öllum tilvikunum, alveg hárétt hér að því að vantar hérna semikómuna ok, ég held að þið átti ykkur alveg ákveðum að ræða þetta ekki